ភ្នំខ្មោះដែលជាទីតាំងសក្ការៈរបស់ប្រជាពលរដ្ឋអ្នកឃុំក្បាលទឹកស្រុកទភកខេត្តកំពង់ឆ្នាំងគោរពបូជាត្រូវបានព្រះសង្ឃអង្គទុំលីថាមានអ្នកមានមុខមាត់ក្នុងសង្គមមួយក្រុមបានមកជីកកកាយបំរុងរំលីទីតាំងនេះនេះគឺសកម្មភាពរបស់ជនល្មើសជនល្មើសដែលកំពុងតែជីកកកាយរំលីភ្នំដែលជាទីសក្ការៈបូជាសម្រាប់ ទឹកដីវត្តវិហារបុកនេះណាយោងតាមគណនីFacebookរបស់ព្រះសង្ឃមួយអង្គដែលមានឈ្មោះច័ន្ទស្រុតបានបង្ហោះវីដេអូរួមទាំងរូបភាពជាច្រើនសន្លឹកអមដោយខ្លឹមសារបង្ហាញអំពីក្រុមអ្នកមានមុខមាត់មួយក្រុមតូចបានមកធ្វើការជីកទីតាំងភ្នំឃ្មោះដែលជាកន្លែងសក្ការៈបូជាមួយរបស់ប្រជាពលរដ្ឋអ្នកឃុំក្បាលទឹកស្រុកទភកខេត្តកំពង់ឆ្នាំងគោរពបូជា គណៈនៃFacebookរបស់ព្រះសង្ឃមួយអង្គនោះបានសរសេររៀបរាប់ថានេះគឺជាសកម្មភាពរបស់ជនមួយក្រុមដែលមកជីកកាយភ្នំឈ្មោះភ្នំឃ្មោះដែលមានអ្នកមានមុខមាត់ក្នុងសង្គមមួយក្រុមឲ្យមកជីកនៅកន្លែងទីសក្ការៈបូជានេះភ្នំឃ្មោះនេះគឺភ្នំជាទីសក្ការៈរបស់ប្រជាពលរដ្ឋឃុំក្បាលទឹកស្រុកទភកខេត្តកំពង់ឆ្នាំងហើយភ្នំនេះផងដែរគឺជាដីរបស់សហគមន៍ដែលបានប្រគេនឲ្យព្រះសង្ឃទុកជាទីសក្ការៈបូជាផងដែរ គណៈនៃFacebookលោកដែរបញ្ជាក់ថាសូមញោមញាតជាអ្នកបញ្ជាកម្មកោឲ្យមកជីកទីតាំងនេះឈប់ជាបន្ទាន់លើកទីមួយនេះគឺជាការផុសដាស់តឿនតែប៉ុណ្ណោះរីឯមុខមាត់ពិតនិងបង្ហាញនៅពេលក្រោយបើមិនបញ្ឈប់សកម្មភាពនេះទេនេះគឺសកម្មភាពរបស់ជនល្មើសជនល្មើសដែលកំពុងតែជីកកកាយរំលីភ្នំដែលជាទីសក្ការៈបូជាសម្រាប់ ទឹកដីវត្តវិហារបុកនេះណាគឺជាភស្តុតាងគឺជាជនដៃដល់ជនដៃដល់ដែលជាអ្នកបង្កហេតុឲ្យមានភាពវឹកវរឲ្យប្រជាជននៅក្នុងឃុំក្បាលទឹកមានភាពភ័យខ្លាចដោយសារតែបុគ្គលមួយពួកនេះគឺបានឈូសឆាយភ្នំឃ្មោះ ឈូសឆាយភ្នំឃ្មោះហើយនេះគឺជាភស្តុតាងដែលជនមួយក្រុមដែលអូសចេញមកពីក្នុងរូងអាមាញ់ហ្នឹងគឺបានយកមកចោលជនរងគ្រោះមកចោលនៅទីនេះនេះគឺជនរងគ្រោះមានដុំថ្មនិងអាចដីហើយនេះគឺជាប្រជាការពារ ហើយនឹងប្រធានសហគមន៍នេះប្រធានសហគមន៍ការពារដីនៅទីនេះហើយខាងលើនោះគឺជាទីសក្ការៈបូជាសម្រាប់មានញោមពុទ្ធបរិស័ទនៅក្នុងឃុំក្បាលទឹកក៏ដូចជាទូទាំងប្រទេសមានច្រើនណាស់កាលរដូវចូលឆ្នាំភ្ជុំបិណ្ឌហើយនឹងពិធីផ្សេងៗគឺគាត់មកធ្វើសក្ការៈនៅទីនេះខាងលើនោះគឺមាន យើងធ្វើជាទីសំណាក់ឬសំណាក់ធម៌មានការគោរពបូជាចំពោះពុទ្ធធម៌ ហើយឥឡូវនេះគឺត្រូវបានជនមួយក្រុមហ្នឹងបានឈូសកាយជីកតាំងពីកន្លែងហ្នឹងគឺជ្រៅណាស់ជ្រៅ cái từ trâu hốt này cổ đau đây chia cần lên đọ đằng hàm bọc quẫn nó cứ nơi trung thẳng này nè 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 trung nâng cái sầm đạp đọ đằng hàm ri ai nẹt đến đâu bị còi chân bằng co sạc cam ở phía này cứ trâu bàn cho tờ bà đấy, cho tờ cao bà đấy. Đây xa tờ dương ban mọc chỉ lực tìm mũi hay mình tuân bằng hai mục chỉ xa thiên nại quật khơi tê tòa nói quật khơi tê hay vừa sân đờ nơi từ miên ca và to chi cả cái đòi trâm tà si lôi kê đầm bầy bầm phai tì xa thiệt nặng rồi bỏ vị trí chân ở trong nâng tiết cứ dừng miên ca
lên tục mục tục mọt hay nè ca bằng họ bằng hai rồi kỳ bàn khơi thà nè na đời mọc bằng phai tì xa thiệt là nè đời kỳ khom thay là xa ấy chẳng miền là pan nắng đi để chẳng dừng nó nông đồng bọn nắng nó cứ chui cà pi thay là xa đồng bọn xa thiệt nặng chôn cột cột kia xe nhiệt nhôm là nơi nông bản đa này cứ chung với những cứ sát ở hùng nè miền là na phai miền ốp cò miền ấy những những chuối rì ca tiết tử miền cẩm lang khang này na chỉ chieng cẩm lang sam mà kỳ đây bọn nè cẩm lang sam mà kỳ những cứ những ai chuối rồi mẹ đầm miền ở tập pol một chùm luôn những cứ lại cho ai chỉ môi nâng cầm lăng xàm kỳ nâng bánh bánh video mùi chung ở bánh cứ kỳ chích bị cao máu bầm rong tùm lê màu tì xa cà rạ bọn á thì cứ gì tì xa cà rạ xâm rạp bột tà bò đà sát và xong rộng nâu không có bàn tật dọc tật phó khát của bông chân năng thì dân bạn đã điệp chồng rồi hãy hãy đấy nếu cứ chuyện đây bỏ xa công bàn và kênh ở chui thay ra xa thì đồng bàn không muốn ý cứ chuyện đồng bàn bây giờ nữa bỏ và chia chân nơi không đồng bàn ấy nên cứ gọt tay đẹp và bật thơ tạp bàn sạch đây sọc sạch đây dùm ra chẳng tới có gọt tay đẹp nóm khá nê thay ra xa vậy nè thay ra xa rồi chân này hãy niềm tham ái chị nè được nòng đồng bằng nâng đáy cô ở chỗ rùm chị mua nhiệt nhôm đồng bay bàn thay ra xa cà phê đồng ốc nê tục tu bay dương tùm lọp cổ rộp ở bay dùm nưa xem xem nê cổ bật mên phần tay em long ca xa mây tùm nơp xa mây chân lươn ít cái dương nơi tại mình trao bay dùm nưa xem xem bàn tay dương không nó có miên chuộp chỉ mùi nâng bột đất sát sàn chỉ tì sạc cả đã chẳng là làm bay bàn chỉ cái đây sọc bay chúng ta đào nhôm nhiệt và sóng cổ ru nâu ở sợi chỉ cái đây sọc chỉ cái đây chúng ta làm pin nhôm nhiệt bột đất bò đất sát cổ dương từ thay đất xa cà phê chuối đồng bây đất xa cái đây sọc cái đây chúng ta thì bò đã sát tới hay bò đã sát nâng thưa sẽ cái đây dùm ra bò đã sát lo mà đó là dương bình dương kia sang bình thì còn chờ thằng on đi chung bình này nâng cứ chia lại này và sang lộ khát khăm cà phê dù môi nhà thầu phong khung không có bạc tật nữa đó là về dương khách khám thay ra xa bài chú miên ở ca chị các cây bằng phai thì sẽ cả đó dương mình vẫn đau dạy miên tiết tê bố bố cố lúc thơ rồi bó thằng lúc chi phải giao ai cái chân mình men thơ phải giao rô cơ riêng tình truyền bằng phai thì xa thế là nặng nên bây giờ phải giao xa thế này ăn thế cứ chỉ phải giao bảo bộ cô lại cái chuẩn đối chứ nhưng mình cua bẩn to miên bộ cô lại thôi chỉ phải giao sầm rập hoặc phải giao khuôn ai hay bấm plan đào xa thế là nặng nên cứ mình lo chẳng vẫn đang được cho sầm nhiều tầng ngọc nè school ụp thầm thôm đời palm cafe miên tị tăng nửa mốc mình tị bẹt calamet đó là chicken, rú chí đám bị có tài vắn, miếng tài muối, chứ ngăn chọc chật. Solar and GPS Technology Cambodia dùng chất tục đạo một phút lời dân chút nổ bỏ lớp nè. Legend Capisode,
bất bình thường mấy nơi cả sạn nơi chỉ mùi thoa bên chiết. Cầm hồn đặc trình chuồn Price Star Logistics bắt đầu sự vật cầm đặc trình chuồn chiết. Anh ta chiết năng trường sạc coi bao gồm tàu vị trí chỉ vẹt cổ, prom tem tầm nục chết non một kề nơi Campuchia. Bắt mình rồi giờ dentist tầm nục chết con nạp hiệp nước Nam như nhầm. Miễn ti tăng nếp xa tu bằng rõ khăn po sàn chảy. Cầm hồn vi thi cổ non cho bắt đặt mộng nơi tham cầm chặt smile mạ tà ráng. Ai cả tay cầm chặt smile không chấm cá năng smile ti viền. Cái đó chuột vây chạm chỉ khi bỏ đại nghe sự nâng viết sọ khám ai bàn lưu chứng kết bằng phật. Cả đá cho chạy với ai download bàn đói ất kết lại nông propon protobat cá iOS nâng Android đói NPU.